Nyob zoo tag nrho kuv cov phooj ywg sawv daws na yom. Nyob zoo uas phooj ywg kuv tuaj caum caum thiab txhawb nqa kuv thiab. Kuv nyob zoo rau nej txhua tus thiab na yom. Kuv yuav los tham me ntsis txog txoj cai uas peb ua YouTube hais tias 2021 no nws yuav tsis yooj yim rau peb lawm yom. Peb tshooj YouTube twg uas yog nws twb qhib khwv nyiaj rau peb lawm no ces peb ua yam twg los peb ua kom zoo zoo rau peb xwb yom. Ho peb yuav mus ua yam twg los peb tau thov kev tso cai na. Ho cov uas tsis tau qhib khwv nyiaj ces yog tias nej twb yeej qhib tsis tau lawm no ces nej ho los mloog kuv cov lus ntawm no thiab qhov kuv hais ntawm no yom. Txoj cai 2021 no ces nws twb pib los ntev lawm yom. Tag 2020 ces nqes rau 2021 yom, nws twb hloov lawm. Peb txoj kev txoj cai ua hauv YouTube no nws hloov deb lawm yom. Nws tsis zoo li yav tag thaum 2019, 20 ntawm ko lawm na. Ces zaum no peb cov YouTube no yom, uas peb ua tsis txhaum cai, peb ua peb ntiag tug yom. Kuv ua ib yam li zaum no kiag na yom, kuv twb qhib kuv ob tug npawg tshooj, ib tug npawg tshooj kuv qhib tau lawm na, ho ib tug npawg tshooj qhib tsis tau na. Nws ua nws ntag, nws twb ua nws ntag, tab sis yeej qhib tsis tsum yom. Vim li cas? Ib no ces peb cov video hauv ces nws txhaum cai, nws tsis yog peb cov. Ho ob no ces tej zaum peb ua tsis raws li YouTube txoj cai yom, lawv txoj cai nyob hauv na. Qhov ib ces yog txhaum video txhaum cai no ces tej zaum yus siv luag li duab coj los dhau yus tej nkauj kuj yog, ho yus siv luag tej nkauj coj los dhau yus tej duab no ces nws kuj tsis yog lawm yom, ho yus muab lawv cov coj los ua no kuj tsis yog lawm na. Ces qhov uas kuv yuav los hais qhov nqe ob no yom, qhov uas peb tshooj YouTube nws tsis txhaum cai tab sis cas nws ho tsis qhib khwv nyiaj no yom. Tej zaum tej tug ces paub thiab na, cov uas nắm điện YouTube txoj cai ces nyaj yuav paub thiab, cov ua YouTube ntau yuav paub, ho cov tsis ua ces tej zaum yus tsis hais ces nws kuj tsis paub, ho yus hais los xyov nws puas paub thiab xyov nws puas paub mus saib tej cai ko yom. Tiam sis ua ntej peb mus saib tshooj kuv qhib tus kwv no tshooj na. Qhov saum toj lawv npau laim tias sử dụng nội dung no ces qhov ko ces lawv tsis qhib khwv nyiaj yus ces lawv sau li ntawd xwb yom. Piv txwv tias yus cov video hauv nws tsis muaj ib qho hạn chế li yom. Tsis muaj hạn chế mas txhais tau tias tsis tau yog tias yus tsis sử dụng lawv cov nội dung no na. Yus vẫn sử dụng thiab sis zoo li cov video ntawd nws tsis muaj qhov tias hạn chế no xwb, yus vẫn sử dụng cov video no thiab, tej qho nws muaj li ntawd na. Qhov yom ceev tias ntawm no na yom. Kuv mam muab rau lub kaum ntawm nej na. Nej mus hauv qhov kiếm tiền no yom, nej mus rau hauv lub tus du nyiaj no, nej mus hauv rau nej lub kênh na. Nej mus qhov kiếm tiền ces ib no ces lawv tias sử dụng nội dung, ob no ces lawv tias chỉnh sửa kênh của bạn và đăng ký lại để tham gia kiếm tiền no yom. Ces qhov ib ces peb tsis tas hais na. Qhov ib ces yog lawv tsis qhib khwv nyiaj rau peb lawm no ces lawv yuav npau thaum twg los lawv yuav npau tias sử dụng lại nội dung no xwb os. Kể cả cov ntaub ntawv hauv yog cov video hauv yog koj cov koj ua koj tug tsis kav los yog koj ua tsis raws lawv txoj cai no ces lawv yeej npau li ntawd xwb na. 10 tshooj YouTube los yog nws ua tsis raws txoj cai ces lawv yeej npau ib yam nkaus na. Kuv mam los piav qhov qab tias peb ua li cas tau tsis raws lawv tsis qhib khwv nyiaj rau peb no yom. Ces peb mus saib ntawm qhov ob na yom. Ntawm qhov lawv npau tias sử dụng nội dung no yom, nej saib qhov ob, qhov ob nws hais tias chỉnh sửa kênh của bạn và đăng ký lại để tham gia kiếm tiền no mas lawv twb sau meej meej qhov ntawd ntawm no na nej cov phooj ywg na. Kuv xav kom nej nkag siab thiab. Kuv xav kom nej nkag siab thiab ib zaug no nws tsis zoo li thaud lawm yom. Lawv sau qhov ntawm qhov ob no lawv tias sửa đổi kênh, sửa đổi kênh của bạn dựa trên ý kiến phản hồi của chúng tôi. Nội dung sửa đổi có thể bao gồm việc chỉnh sửa hoặc xóa video và cập nhật thông tin chi tiết của video. Bạn có thể đăng ký lại no hnub twg hnub twg yom. Lawv twb hais tias nội dung sửa đổi có thể bao gồm việc chỉnh sửa hoặc xóa video và cập nhật thông tin chi tiết video của bạn no na. Nej yuav tsum nkag siab ob lo lus no yom, kuv hais kiag na. Peb kawm ntaub kawm ntawv mas cov xib fwb lawv muab ib câu hỏi coj los rau peb ua no, kov khi peb twb tsis hiam câu hỏi hauv koj thiab na yom. Xyov lawv hỏi lawv li cas tab sis yus ua npwg xwb, yus tsis paub xyov nws hais nws li cas na. Yom ceev mas yom ceev qhov no ces peb mus saib rau hauv na. Lawv hais tias sửa đổi kênh của bạn dựa trên ý kiến phản hồi của chúng tôi. Nội dung sửa đổi có thể bao gồm việc chỉnh sửa hoặc xóa video và cập nhật thông tin chi tiết video của bạn. Lo no ces lawv hais li no, muaj tus kwv tshooj YouTube kuv nyuam qhuav qhib tau peb hnub no tsis qhib kws nyiaj na. Thiab kuv muaj ib tug npawg, kuv muag ib tshooj YouTube rau nws, tus npawg koj yom. Tus npawg koj kuv yeej muag thaum twb 2021 na, tab sis hmoov tsis zoo es nws tshooj YouTube koj, kuv ho đăng txoj video es vauv, niam tais tua vauv no yom, rau ces kuv đăng ua ntej cov niag uas lawv đăng tom qab na yom. Tiam sis nws muaj ib tug neeg twb tuaj tua cov video vauv tua niam tais no na yom. Tus tij laug xov xwm 52 twb muab coj los hais tab sis mas ntxim tus npawg koj nws tsis nkag siab. Tshooj kuv muag koj ces kuv twb muag 2021 rau nws lawm, ho ib tshooj niag kwv tshooj tam sim nws kua li na yom. Kuv hais rau cov phooj ywg yom, nej ua YouTube ces ntawm qhov ob ntawm txoj cai lawv hais no na, lawv hais tias kom peb kho tau cov video no tias muab tej txoj tsis yog yus li tshem tawm mus es yus rov qab cập nhật thông tin ntxiv, yus rov qab đăng video yom. YouTube txoj cai 2021 no, ib hnub sim ob hnub koj feem đăng ib txoj video na. Hais li nej feem nkag siab na, ib hnub ob hnub nej feem đăng ib txoj video. Ib tuag nej twb tsis đăng ib txoj video na yom. Es ib hlis tsis muaj ib txoj video es lawv puas xam tias nej kênh nej hoạt động no yom, nws puas tuân thủ quy định của YouTube thiab yom, nws puas raws kev raws cai thiab na. Qhov ntawd yog ib qho. Qhov yom ceev yog qhov peb cập nhật thông tin no na, qhia cov phooj ywg paub. Peb sửa đổi kênh mas peb tsuas kho cov video uas nws txhaum cai los ces peb siv lawv tej nkauj peb sửa đổi li ntawd xwb, ho yog hais txog qhov tias cập nhật thông tin video của bạn no nej yuav tsum nkag siab tias peb yuav tsum ib hnub cập nhật ib txoj video los yog ob hnub cập nhật ib txoj video, nws feem muaj li ntawd. Txoj cai tiag tiag mas YouTube txoj cai mas ib hnub ib txoj video na yom. Es ib lub kênh koj es koj yuav mus koj twb tsis đăng ib txoj video, tsheej lub hlis tsis muaj ib txoj video los koj ua koj lub kênh ntawd nws tsheej lub hlis twb tsis muaj ib txoj video hauv es koj ua tsis txhaum cai txog sij hawm koj kom kuv qhib kuv qhib tau tias qhib yeej tau, tab sis nws tsis raws kev raws cai ces lawv tsis kam txais koj coj mus qhib khwv nyiaj na, vim koj twb ua tsis raws cai na. Qhov ntawd na hais qhia li ntawd yom, koj ua tsis raws cai ces lus yuav tsis kam thiab. Es sawv daws ho nkag siab txog lawv txoj cai tshiab zaum no na, peb ua tsis tau noj tiag tiag na, kuv hais nej paub. Yog nej muaj ib tshooj uas twb qhib khwv nyiaj ces tsij ua zoo xwb os. Ho lawv cov uas kho video, kho YouTube ciaj no ces kuv xav tias kuj zoo, tiam sis yog peb muab rau lawv kho no ces kuj nyob ntawm nej thiab sib ntseeg siab cas na. Tej tus ces yuav tsis ntseeg siab, tej tus yuav ntseeg siab yom, tab sis ces yus yuav xav kom hais tias yus zoo ntseeg siab ces yuav tsum paub nws zoo thiab yus thiab nws yog phooj ywg zoo sib pab xwb mas thiaj xav kom nws kho na. Ces qhov yom ceev ces yog qhov cập nhật thông tin chi tiết video của bạn xwb. Nej để ý qhov nội dung thứ hai na yom, qhov nej lawv npau tias sử dụng lại nội dung no ces thaum twg los lawv yeej npau, yog nej ua tsis raws cai ces lawv yeej npau tias sử dụng lại nội dung no xwb. Ho cov kênh uas nej cập nhật thông tin na, nej ua video tuab ntws tuab ntws lawm, tus npawg hais xov xwm nws tuaj kuv kho nws tshooj no yom, nws tshooj koj ib tuag nws twb đăng ob txoj video ne. Kuv qhib nws lub tau, nws lub nws siv lawv ob txoj nkauj rau hauv na, ob txoj nkauj rau hauv tab sis mas qhib tsum, vim hais tias nws thaij thiab nws kuj tso nkauj tab sis mas nws ho cập nhật ib hnub ob hnub koj ib txoj video ne yom, ib tuag no nws twb muaj ib ob txoj video tias lawv xav tias lub kênh no hoạt động, vim lub kênh no nws vẫn tseem tương tác tốt no ne yom, lawv tias nws tseem ciaj. Ho cov kênh uas nws tsis đăng video ib hlis ob hlis ib tuag ob tuag koj mas luag tsis chấp nhận lawm. Ces nej yuav tsum nkag siab qhov no na. Peb ua video peb tsis txhob xav tias peb tsis ua ces YouTube tsis paub, peb ua los YouTube tsis paub yom. Lawv paub kawg na. Lawv yog cov nyob saum huab cua online koj xwb, lawv yeej saib peb cov ntaub ntawv los saib peb cov YouTube txhua nrho txhua hnub. Ces kuv xav tias kuv los piav me ntsis no kom nej nkag siab xwb yom. Qhov twg nej tsis nkag siab los nej ho sau ntawv rau kuv, kuv kuj txais kho nej cov YouTube thiab na yom. Yog tias nej cov YouTube ho tseem qhib nyiaj es muaj me ntsis teeb meem cas no ces ho sau ntaub sau ntawv rau kuv thiab, kuv kuj kho YouTube thiab. Ces peb sib ntsib no na, muaj li cas nej tsis nkag siab ces ho hu rau kuv na.